Апоет дызражәо мчы ыҟаӡам, шәышықәса царгьы иҭаккәа. Абас иҩуан Баграт Шьынқәба Дырмит Гәлиа иахь. Ҳмилаҭ доуҳатә культура аиқәырхара иашьҭаз Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Иасыф-иԥа акыр шықәсқәа раԥхьа иаԥиҵахьаз иажәеинраалақәа иахьа ҳабиԥара гыланы аҷҷаҳәа рхатәы бызшәала иаԥхьоит. Атәыҩақәа хахаӡа еихагылан иҟатаӡа, ашьапқәа зынӡак акалам еиԥшын икалаӡа. Ишәаӡомызт аказы, игылан уи ӷәӷәа, аԥхьаҟа ҿҟьарҭоуп, ашьҭахьҟа ашьцәа. Аԥсны дааӡеит, даԥсуоуп, ԥсышәак иаҳәашам дысԥагьоуп, атәым бызшәақәа дрызҟазоуп, тәыми ҩнаҭеи иаҳниҵоит, иан дикәашап нас ҳара. Уаҟа ақырҭқәа рыӷба ааины изыхгылан. Усҟан сара ԥшьышықәса схыҵуан. Сызнапыкала хәмарга ӷба хәыҷык скын, егьи снапала санду фындык лнапы скын. Санду лнапы скын сызнапыкала, искын сымҿтәы ӷба хәыҷы егьи снапала. Саб инапы ҿаҳәан, сан лакәзар, лнапқәа лыбӷа иадҳәалан. Ҳпоет дуӡӡа, ҳарҵаҩ ду, арҭ ажәақәа ззырхоу, дызусҭоу ашкол хәыҷқәа лакҩакырда иуарҳәоит. Изызҳауа абиԥара ҿыц апоет иҭоурыхи дызнысыз имҩеи еиҭарҳәон. Гәлиа иаҳзаанижьыз ажәеинраала «Лыԥшаахқәа» ирыԥхьон. Ирҿиамҭа иалху жәлар рашәа анагӡараҿы ҳаҵамхандаз ҳәа иқәгылеит ашкол ахор аҵаҩцәа. Сгәы дахәаӡеит Хәаџьа ду, инхара имазара имра ду, иашьҭа ибора ицаду, нас уи иоуми ауаҩ ду. Сгәы далҵ Хәаџьа ду, гәымбыл џьбара сыуаҩ ду, дыҟәнахт ашьха ду уи. Аҟазацәа шәымоуп, ашәаҳәаҩцәа. Ибзиаӡаны иахьа зхы аазырԥшыз зегьы ҳбеит ахәыҷқәа. Дырмит Гәлиа ҳзаанижьыз асахьаркыратә литература, убри зегьы идҵаны иҳарҿиароуп, ԥхьаҟа иҳгароуп. Иара иеиԥш иҳамоу ашәҟәыҩҩы ду, асахьаркыратә литература знапы алакыз, адраматә ҟазара знапы алакыз, аҭоурых ибзиаӡаны иҭызҵааз, иара иеиԥш ииашаҵәҟьаны иахьазы аԥсуа милаҭ иааӡаз, иагәылҵыз ауаҩы дҳамаӡам. Убри азы иҳахьчароуп иара иҭоурых, иҳахьчароуп иара иаҳзаанижьыз аус ду. Аԥсуаа зегь ҳгәадура Дырмит Гәлиа ианиаамҭаз амилаҭтә хдырра ашьҭыхра дазҿлымҳан. Апоет аԥсуа жәлар рзы илиршаз хәы амаӡам. Уи наунагӡа милаҭтә фырхаҵаны даанхоит ҳгәалашәараҿы. Алитературатә хәылԥазаҿы иқәгылоз ирҳәон, аԥсуа иаԥсуара ыҟанаҵ дшыҟазаауа Дырмит Гәлиа ихаҭагьы. Рхы рдыруа ианыҩеидас инаркны рдоуҳатә беиара еизҳашьас иамаз, рдунеи қәыԥшышьа шышьақәгылаз, рыкәша-мыкәша иҟаз зеиԥшрауааз, рыҩныҵҟатәи рдунеи агәылԥшра уҳәа, зыԥсҭазаара зегьы еилыккаа иудыруазарц уҭаххо ауаа ыҟоуп. Убарҭ дреиуоуп 150 шықәса раԥхьа Кәыдры ауезд аԥшаҳәаҿы, Уарча ақыҭан анхаҩ иҭаацәараҿы ииз аԥсуаа рҵеи ду, рлашарбага, рымҩарккаҩы Дырмит Урыс-иԥа Гәлиа. Анаҩс, ақәра ду нызҵыз аԥсуа жәлар рыпрометеи иԥсҭазаарагьы хьыӡла-ԥшала амҩаԥгара илшеит. Уи ижәлар рдоуҳатә культура иаҵанакуа ахкқәа зегьы рҟны хацыркҩыс ирымаз иара иакәын. Жәабран 21 ҳкультуратә ԥсҭазаараҿы акырӡа зҵазкуа мшуп. Ари адгьыл аҿы еснагь ииуан заԥсуара иаԥсахоз, алашьцара иалган алашарахь амҩа дзырбоз, ажәлар рҿахәы зҳәоз аԥхьагылаҩцәа. Урҭ дрыԥхьагылоуп 150 шықәса раԥхьа ииз ажәлар рпоет ду Дырмит Гәлиа. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Кәасҭа Ԥырлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.